SA's exceptional power and maneuverability by using the Eagle's superb thrust-to-weight advantage. Watch for the flares as they climb upwards in this rapid spiral. The Overman Albatross. Escapable fighters. The Royal Saudi Air Force is up now to present the Typhoon Solo Display, one of the RSAF's frontline multi-role fighters. And joining us in the form of commentary from the RSAF, various changes in direction. As the demonstration begins, you will experience the raw power of the Typhoon as it accelerates and climbs steeply. From the Royal Saudi Air Force, the hero fighter Typhoon. The Typhoon will now approach inbound once more to gain energy and set up for a half-cuminated reversal. As the aircraft apex is on top of the loop, it will roll upright and approach show center and afterburner, followed by a tight low. للدوران أو العشرين منطقة بينما يحافظ على ارتفاعه أثناء ذلك. صورة أو فيديو لطائرة التايفون التابعة للقوات الجوية الملكية السعودية. سيقوم الرائد الطيار مشاري بالمستر العسكري كما ترون الآن بالمرور من أمامكم بالسرعة البطيئة. هذه الطائرة التي يقودها الرائد الطيار مشاري العسكري والتي تمتلك القوات الجوية الملكية السعودية علامة مميزة وفارقة بأكثر من 100,000 ساعة طيران لتميز أنظمتها الجوية والفنية والمساندة. السعودية بهبوطها المميز الذي سترونه الآن من أمامكم لطائرة التايفون للقوات الجوية الملكية السعودية التي يطير في قمرتها الرائد الطيار مشاري من مستر العسيري. ثم ستعود الطائرة من أمامكم بعد هبوطها على المدرج في فرصة نادرة لا تحصل إلا في معرض الطيران العام بتنظيم نادي الطيران السعودي ومشاركة القوات الجوية الملكية السعودية بتميز منسوبيها من أطقم جوية وفنية ومساندة. The F-15 is now repositioning for a vertical pitch to a spiral climb. The crew will save the challenge tail, demonstrating the F-15SA's exceptional power and maneuverability by using the Eagle's superb thrust-to-weight advantage. Watch for the flares as they climb upwards in this rapid spiral.